buangh mbuo mienh muoz oc. Yie oix gorngv taux mv diuh nzungh daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Mv diuh naaiv se yietc diuh ndie. Yie mingh lorz daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv zingh dorng faaux ndau guaaic zorng. Yie oix gorngv dien bun mbuo mienh muoz hiuv duqv oc. Naaiv ndie se maaih camv haic nyei. Ndie yaac maaih camv nyei nor guanh se yietc dauh mienh muoz yietc dauh nyei sin tiqv ninh ganh ganh nyungc daaih nzunc baav. Dongh wuov yietc diuh ndie mv guanh se maaih deix yaac hopv duqv nongx, maaih deix yaac hopv mv duqv nongx oc. Yie ziouc qiex norm video wuov naaic se gorngv jienv se naaic dongh wuov yietc diuh ndie guanh se maaih deix yaac hopv duqv nongx, maaih deix yaac hopv mv duqv nongx. Ov, naaiv maaih diuh ga'lingh singx naaiv nyei. Mv diuh ga'lingh singx nor yie zungv ziux daaih bun mbuo mienh muoz nyei oc. Mbuo mienh muoz mbuo zungv hiuv duqv dongh mv diuh ndie ninh nongc ninh nyei, nongc ninh nyei ndor nduaih wuov. Naaiv. Naaiv oc, ninh nyei nduaih dongh naaiv lorqc. Nor faix hnangv. Naaiv yaac mv gong cuotv daaih bun mbuo mienh muoz mangc liouh zunv naaiv. Mv deix naaiv ih zanc mv nangc maaih loh. Naaiv deix ndau yie mangc baeqc diuh ndie, gorngv oix gorngv baeqc diuh ndie guanh, ndau aengx maaih diuh ndie daaih buangh zuqc mv diuh ndie naaiv. Gorngv ndie nor, za'binc an zunv naaic. Yie oix gorngv taux baeqc diuh yiem ndau, ndau maaih camv haic nyei. Daaih bun mbuo yietc kaaix horpc daaih mangc oc. Naaiv se yietc norm zorng. Ih hnoi lungh yuoqv haic nyei. Ndiev maaih deix mienh muoz zinh dorng yiem ndiev gunv zoux lingh ni. Naaiv oc, yie oix gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Yie zinh dorng yiem ziex ndau guaaic aqv, zorng nyei. Ndau nor se maaih deix naaiv, mbuo mienh muoz mbuo deix naaiv mbuo mienh muoz buatc haaix nyungc. Naaiv, hnangv nor deix nor mbuo mienh muoz hiuv duqv yie oix gorngv nyungc aqv orqc. Naaiv gorngv taux mv diuh nqaang. Mv diuh nqaang lorqc ninh nyei, yie oix gorngv taux ninh nyei nqaang nzungh. Gorngv taux ninh nyei nzungh daaih bun mbuo hiuv duqv. Naaiv se zuqc mbuoqc daaih. Ninh nyei nqaang nzungh ninh zoux ndie la'sic henv. Naaiv yie kuv baeng duqv deix, deix nzungh lorqc naaiv. Mbuo mienh muoz mbuo mangc buatc zien deix orqc. Naaiv ninh baeqc baeqc nyei ni. Wuov ndau yuoqv haic, yie dorh cingx ndau mingh. Naaiv deix se yietc kaaix nqaang oc. Naaiv yietc kaaix nqaang nzengc naaiv. Buov naaiv yietc kaaix nqaang lorqc. Yuoqv haic, yie dorh cingx ndau daaih. Yie oix gorngv diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Naaiv norm zorng naaiv yietc kaaix nqaang nzengc naaiv ni. A'ciangv wuov diuh ndie, wuov diuh ga'lingh singx wuov yiem ndau. Naaiv lorqc diuh ga'lingh singx naaiv orqc. Naaiv. Yuoqv haic yiem mv duqv ndor. Bun mbuo, yie cingx ndau daaih gorngv bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Naaiv ndiev se kaaix zuangx zungv gu'maeqc nyei. Naaiv ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc dangh daaih orqc. Naaiv nqaan ndau wuov ni, ndau wuov se nqaan maah. Deix nqaan ninh maaih yietc diuh mbuo nongc duqv zuqc se naaiv haaix dauh zungv hiuv duqv oc, mbuo dorh daaih gomv biauv. Nqaan normh mbuo dorh daaih gomv biauv wuov. Gomv biauv nyei ga'naaiv lorqc. Naaiv mbuo mangc zien zien nyei. Ndortv diuh nyei loh. Se yie oix gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv diuh nqaan nyei, ninh nqaan nzungh oc. Nqaan nzungh naaiv ni, ninh yaac bienv bienv nyei orqc. Diuh naaiv mangc hnangv deix guanh se ninh se yietc diuh ndie daaih. Naaiv oc, naaiv diuh nqaan nzungh naaiv yie oix gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh diuh naaiv se ninh zorc baengc tengx mbuo camv-buonc, camv-buonc se mienh gox mienh. Camv-buonc mienh gox mienh mbuo mingh bungx yiez, bungx yiez maiv tong, mbuo bungx yiez maiv tong wuov diuh, diuh ndie se mbuo dorh daaih zoux zorc baengc mbuo mienh mingh bungx yiez maiv tong caux zengv mbuo nyei yau zuiv piex, caux zengv mbuo bungx yiez ninh maiv tong daaih mbuo lorqc zanc gorngv ninh bungx yiez cuotv nziaamv, caux zengv mbuo nyei hlaan gorm, hlaan gorm caux zengv mbuo nyei buoz-zorng, mbuo nyei buoz-zorng yiem ndau guaaic wuov ninh lorqc cuotv nziaamv, caux zengv mbuo butv haac cunv. O, mbuo butv haac cunv se mbuo se dorh diuh daaih zoux ndie. Yie naaiv yie gorngv deix dien daaih an zengv naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Gan zengv hnangv zinh ndaangc nor yie gorngv nor, yietc dauh mienh muoz daaih nyei sin tiv ganh nyungc oc. Maaih deix dongh wuov mangc zengv naaiv dongh naaiv yietc diuh ndie guanh nor, maaih deix yaac zorc duqv baengc longx nyei. Guanh aengx maaih dauh baav mienh muoz nor yaac aengx zorc maiv longx nor se yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo ganh mbuo hiuv duqv orqc. Se oix gorngv deix dien naaiv dongh diuh nqaan nyei nqaan nzungh naaiv. Nqaan nzungh naaiv hnangv hitv mbuo mangc zengv ninh baeqv baeqc naaiv orqc, naaiv a'ciangv yie muoqv gorx. Maiv dorh ga'naaiv daaih yie dorh buoz nongc buoz muoqv gorx. Se gorngv deix dien ninh nyei nqaan nzungh nor se bun mbuo hiuv duqv. Naaiv se gorngv taux da'yietv nor mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo mingh bungx yiez, naaic se gorngv zaqc daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv orqc. Maaih deix baav da'fai se mbuo gorngv funx nor gorngv zungv gorngv daaih mv nangc kuv muangx. Se gorngv zaqc se bun mbuo se da'yietv haaix dauh mienh muoz nor mingh bungx yiez cuotv nziaamv, mbuo se zorqv diuh daaih, mbuo zorqv ninh nyei nqaan nzungh daaih mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei daaih, mbuo zorpc deix sung nor, mbuo buov wuom daaih hopv. Mbuo buov wuom daaih hopv, buov daaih mbuo bun ninh gorqv-gorm nor, gorqv-gorm wuom gorqv-gorm nor, se mbuo hopv aqv, mbuo mv duqv zuov wuom namx. Se mbuo buov daaih hopv nor se mbuo yiem 7 hnoi taux 10 hnoi mbuo gunv buov, yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc. Mbuo buov daaih zoux buo nzunc hopv nor se hnangv liuz 7 hnoi taux 10 hnoi se ninh se camv-buonc. Camv-buonc se mienh hopv duqv zuqc dongh naaiv diuh nqaan nzungh naaiv. Diuh nqaan naaiv nor ninh youc yiem haaix norm dorngx zungv maaih orqc. Yie hoic daaih se mbuo mienh muoz nyei deic-bung haaix norm dorngx mbuo zungv maaih, gunv se mbuo maiv hiuv duqv nongc hnangv. Se ih hnoi ziux norm video daaih yie oix ziux taux daaih bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv, mbuo muangx haiz nor mbuo liemh nzoih mbuo nqaang daaih mbuo qiemx zuqc mbuo butv naaiv nyungc baengc nor se mbuo zorqv naaiv daaih seix kaax orqc. Ganh yie gorngv maaih deix yaac hopv duqv zuqc, maaih deix hopv maiv zuqc wuov. Se mbuo oix zuqc, mbuo maaih baengc nor mbuo oix zuqc hopv kaax daaih nyungc ndie. Se yie oix gorngv deix dien. Naaiv se da'yietv nyei, aengx da'nyeic nyei se mbuo dongh naaiv, dongh mv diuh naaiv se mbuo oix, mbuo nyei hlaan, zoux mbuo nyei hlaan laangh. Naaiv se yietc diuh ndie-laangh oc, naaiv diuh nqaan nzungh naaiv. Yie oix gorngv taux nqaan nzungh hnangv, dongh guaaic nor se mbuo guaaic nqaan dueiv nqaan normh mbuo maiv nongc. Yie oix gorngv taux diuh nzungh hnangv. Gunv se yie dorh zengv deix nqaan normh daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv, mbuo zieqv duqv orqc. Maaih deix baav zieqv mv duqv nqaan se fungc deix nor, yiem zuqc yie domh mungv haaix domh saengv nor ninh yaac mv maaih. Se yie oix hnangv deix gorngv daaih se bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Da'nyeic nyei yie oix gorngv taux bun mbuo mienh muoz hiuv duqv dongh naaiv se zoux ndie laangh mbiev mbuo nyei wuov nqaan. Nqaan se mbuo ganh waac oc, mbuo heuc zoux hlaan. Mbiev mbuo nyei hlaan nor se mbuo maaih i nyungc zoux. Da'yietv nor se mbuo zorqv naaiv ganh nzungh deix mbuo guaih nzengc nzengc nyei mv deix ga'nyiec naaiv. Mbuo zorqv ganh nzungh daaih mbuo guaih nzengc nzengc nyei, guaih nzengc nzengc nyei ga'nyiec mv deix ga'naaiv se mbuo zorpc zengv ndau dungz orv, dungz orv orv gaic oc. Mbuo zorpc zengv orv gaic, mbuo ndau wuonh, wuonh taux zanc ninh mauv mau nyei, se mbuo zorqv daaih nyanc. Yietc hnoi mbuo zoux yietc nzunc. Yietc hnoi mbuo nyanc yietc lungh bienx. Mbuo zorqv yietc lungh bienx mv deix ganh nzungh daaih, zorpc zengv yietc lungh bienx wuov orv, dungz orv. Se yie gorngv dungz orv, maiv baeqc nyungc orv nor yie maiv gaengh hiuv duqv guanh se dungz orv orv gaic. Se mbuo dungz zieqv orv gauh maiv yaauc. Mbuo zorpc zengv mbuo wuonh mauv mau nyei wuonh taux naaiv ganh nzungh, naaiv deix ganh nzungh naaiv ninh gaam nyei. Ninh yaac nyanc duqv buonc nyei. Gan zeiv ninh mbuo khoa học ninh mbuo gorngv nor se naaiv ganh nzungh se ziex 16 buonc baeqv se dorngh baeqc yiem naaiv gu'nyuoz, gọi là đường glucose yiem naaiv maah. 16 buonc baeqv ndor dorngh baeqc se yiem naaiv ganh nzungh. Cuotv liuz se maaih wuom nor haiz maaih deix baav ndie haiz zorpc zengv nor mbuo maiv gorngv aqv. Se gorngv taux naaiv ganh nzungh ninh yaac gaam nyei. Nor yaac nyanc duqv buonc nor se mbuo zorpc zengv ndau dungz orv mbuo wuonh taux haaix zanc ninh mauv mau nyei naaiv ganh nzungh mbuo ninh zungv nyanc duqv buonc aqv nor se mbuo zorqv daaih yietc hnoi mbuo nyanc yietc lungh bienx, yietc hnoi nyanc lungh bienx. Se mbuo nyanc yiem 10 hnoi taux 15 hnoi se fuqv norm ninh zungv ndau aengx fiu deix mbuo nyei baengc mbuo nyei hlaan gorm wuov. Aengx caux zengv da'nyeic nyei fai mbuo maiv zorpc orv mbuo wuonh se mbuo zorqv ganh nzungh daaih mbuo zungv zoux nzengc nzengc nyei daaih, mbuo zorpc zengv wuom, zorpc wuom mbuo buov daaih, buov daaih nongc ninh wuov deix wuom hopv. Mbuo nongc ninh nyei wuom hopv tai, yienc mbuo nyei zaah, mbuo zaah mbuo a'loc lungh duonx mbuo hopv zaah wuov se mbuo dorh deix wuom mbuo buov wuom daaih hopv zaah se ninh zungv yietc diuh se ndie-mbiev, mbiev mbuo nyei hlaan, ndie-laangh. Se gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv orqc naaiv dongh mv diuh nqaan naaiv oc. Mbuo liemh nzaac mbuo mangc zien orqc. Aengx gorngv taux deix faam nyei mbuo mienh muoz haaix dauh mingh bungx yiez maiv cuotv wuov, bungx yiez maiv cuotv se mbuo zungv nongc mv diuh nqaan nzungh zorpc zengv mbuo nyei gu'maeqc nyongh. Dauh gu'maeqc, gu'maeqc naaiv se gu'maeqc mv deix gu'maeqc duaan gu'maeqc lunx maiv gaengh cuotv orqc. Se mbuo nyei gu'maeqc nyongh wuov mbuo mingh maeqv gu'maeqc daaih ninh maaih deix nyongh nor yiem zengv gu'nguaaic gu'maeqc wuov se mbuo zorpc zengv naaiv nqaan nzungh aengx caux zengv wuov deix mienh heuc zoux yie mbuo naaiv, yie mbuo heuc zoux ndor wuov deix daanh zanv miev. Wuov deix daanh zanv miev yie maaih yietc norm video yie ziux daaih yiem naaiv norm naaiv kênh YouTube wuov mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo zorqv mangc oc. Aengx caux zengv ndau mbuo nyei gux-muo miev yiem yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux gux-muo miev. Yie guai maaih yietc norm video yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc yiem naaiv YouTube wuov. Se mv deix buo bei nyungc zorpc zengv. Naaiv da'yietv se mbuo nyei nqaanh nzungh. Naaiv ziux maiv duqv zien daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv da'yietv se mbuo nyei nqaanh nzungh, aengx da'nyeic nyei se mbuo nyei gu'maeqc nyongh. Da'faam se mbuo nyei ndau wuov deix a'cangv dongh yie gorngv wuov daanh zanv miev. Da'feix se gux-muo miev mbuo bei nyungc, mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei daaih, mbuo zorpc zengv doic mbuo buov wuom daaih, yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc bei nzunc. Mbuo hopv liuz buo hnoi taux biaa hnoi se fungc nor zungv ninh zungv nzaamc deix mbuo mingh bungx yiez zungv mingh bungx duqv tong. Naaiv gorngv diuh naaiv. Naaiv oc. Mbuo liemh nzoih mbuo zieqv nongx orqc, naaiv kuv nyaux deix ni. Nqaanh nzungh naaiv. Mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv, yie naaiv gorngv naaiv an zengv YouTube orqc naaiv. Mv deix nor se nqaanh nor se haaix norm dorngx zungv maaih nyei. Haaix norm dorngx zungv maaih diuh nqaanh nyei, kể cả mbuo nyei mienh muoz nyei deic-bung zungv maaih orqc. Yiem domh mungv domh saengv nor se mv buatc maiv maaih hnangv, guonv nor se yiem mbuo naaiv mv ziex lamh hlang nyei dorngx, yiem mbong nyei dorngx nor mbuo nor zungv maaih deix nqaam nyei. Nor se yaac guei maaih camv mienh hiuv duqv nongc, maaih camv mienh maiv hiuv duqv nongc. Mbuo nziemc zanc guei mbuo maiv hiuv duqv naaiv se ndie. Nor se yie oix gorngv daaih zuiz taux bun mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic yiem naaiv tong lungh ndiev deic-bung orqc, mbuo hiuv duqv dongh diuh nqaam se ninh se aengx zoux yietc diuh ndie, zorc duqv baengc, zoux duqv ndie-laangh baengc. Nor se aengx caux mbiev mbuo nyei nqaam, mbiev mbuo nyei hlan, mbiev mbuo nyei yapv zuiv fai se aengx zoux baengc nyungc baengc nor se mbuo hiuv duqv mbuo cingx daaih lorz duqv buatc nongc. Yie gorngv daaih gorngv taux hnangv nor dorngx dorngc nor mbuo mienh gox mienh, mbuo fiev deix nzaangc yiem ndau ga'ndiev daaih gorngv meih gorngv dorngc nyei loh, fai se meih gorngv daaih maiv gaengh gaux nor, se mbuox mienh muoz mbuo fiev nzaangc an zengv ga'ndiev daaih bun yie mbuo hiuv duqv. Daaih yie mbuo aengx hiuv duqv camv deix taux zengv mienh muoz-doic haaix dauh zungv aengx hiuv duqv orqc. Naaiv aengx gorngv taux haaix dauh se gorngv sortv mv diuh nqaam naaiv orqc, mbuo mienh muoz zungv hiuv duqv. Aengx haaix dauh mienh muoz buatc mv deix video yie zoux mv deix daaih an zengv naaiv YouTube zungv nongc duqv zuqc nyei nor, mbuo mienh muoz mbuo tengx yie like yietc norm yie ndau gorqv wuov, ndau gorqv maaih norm dorngx like wuov, like daaih bun yie, yie maaih hnyouv zoux mingh lorz deix ndie daaih bun mbuo mienh muoz nongc caux mbuo mienh muoz yiem kaaix, yietc kaaix yiem zengv naaiv mangc orqc. Nor gunv maaih diuh, nor gunv maaih diuh ndie wuov ni. Aengx caux zengv yie laengz zingh mbuo mienh muoz mangc yie nyei video, mangc yie nyei kênh YouTube. Yie laengz zingh mbuo mienh muoz yaac mangc daaih yaac aengx heuc dienx daaih gan yie nyei Facebook daaih bun yie nor, yie laengz zingh mbuo mienh muoz la'sic camv. Yiem haaix norm deic-bung zungv maaih mbuo Iu-Mienh nyei, haaix norm deic-bung mbuo zungv maaih Iu-Mienh daaih lorz mbuo liemh nzoih mbuo lorz doic yiem naaiv YouTube, yiem wuov Facebook nor yie zungv la'sic nquenc hei ziux deix video cuotv daaih. Zinh ndaangc yie yaac mv hiuv duqv se mbuo baeqc guoqv maaih norm dorngx mbuo zungv maaih Iu-Mienh, yie yaac mv hiuv duqv. Mv gunv yie yaac zoux mv gaengh YouTube daaih nor mbuo yaac kaaix Iu-Mienh yiem baeqc norm deic-bung, maaih norm deic-bung. Yie mbuo se yiem huaav, yiem huaav Meiv Guoqv huaav caux Canada caux Taiv Guoqv maaih mbuo Iu-Mienh la'sic camv nor se meih mbuo mienh muoz mangc yie nyei video liuz aengx heuc nzuonx daaih yie cingx daaih hiuv duqv meih mbuo yiem naaic nor yie zungv la'sic laengz zingh meih mbuo aengx mangc taux, dangv mangc taux yie nyei naaiv norm naaiv kênh YouTube orqc. Taux haaix norm dorngx nongc duqv zuqc nyei nor mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz aengx tengx yie share zengv daaih bun camv mienh muoz yiem baeqc norm dorngx mbuo Iu-Mienh camv mienh muoz deix mangc deix hiuv duqv deix orqc, hiuv duqv deix mbuo nyei Iu-Mienh nyei leiz-zingh, mbuo nyei gouv-nyinh naaiv fai mbuo nyei văn hóa yiem mbuo naaiv Việt Nam yie ziux cuotv naaiv tong lungh ndiev naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc. Naaiv yaac mbuo Iu-Mienh yaac maaih camv nyei guonv faaux guaix internet mingh mborqv nzaangc Iu-Mienh, mborqv daaih lorz doic lorz Iu-Mienh nor yaac maiv nangc buatc mienh. Weic zuqc hnangv deix nor yie oix ziux daaih, ziux daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo qiemx zuqc nor mbuo yietc faaux guaix Iu-Mienh, mbuo faaux guaix internet mingh mbuo lorz Iu-Mienh nor se ninh se cuotv aqv. Yietc cuotv nyei yaac maaih meix nyungc. Yie zungv ziux an zengv naaic nor se mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv, liemh nzoih mbuo hiuv duqv nongc. Gorngv taux mv hitv nor zungv liuz aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic la'sic camv, haaix dauh mv gaengh like nor se tengx yie like zengv aengx yie oix qiex nquenc hei qiex nor se mbuo mienh muoz yiem baeqc norm guoqv maaih Iu-Mienh nor yie oix meih mbuo tengx yie share naaiv buoqv video daaih bun yietc kaaix mienh muoz yiem meih mbuo nyei deic-bung hiuv duqv orqc, hiuv duqv taux Iu-Mienh yiem yie mbuo naaiv Việt Nam zoux nyanc zoux hopv fai zoux ndie haaix nyungc. Yie oix meih mbuo tengx yie share naaiv norm kênh YouTube daaih bun yietc kaaix Iu-Mienh yiem meih mbuo nyei deic-bung hiuv duqv naaiv deix ndie nzuonx baav maaih dauh baav mienh muoz-doic ninh mbuo butv baengc fai ninh mbuo qiemx zuqc nongc haaix nyungc haaix nyungc ndie nor, yaac maaih yiem yie naaiv kênh YouTube nor se meih mbuo duqv mangc liuz nor meih mbuo mv duqv liouh daaih bun mbuo, meih mbuo ganh nongc. Meih mbuo, yie aengx oix meih mbuo share daaih bun yietc kaaix mienh muoz haaix dauh zungv duqv buatc, haaix dauh zungv hiuv duqv orqc. Daaih se nqaang daaih Meih mbuo ganh meih mbuo qiemx zuqc nongc. Nzunc baav meih mbuo nyei dorngx maaih ndie nor, meih mbuo mangc liuz naaiv YouTube meih mbuo hiuv duqv mv diuh ndie oc. Naaiv horpc mbuo naaiv deic-bung mbuo horpc guai maaih nyei. Guonv mbuo maiv duqv nongc naaiv, mbuo buatc liuz naaiv gaengh YouTube mbuo cingx daaih hiuv duqv nor se yie zungv laengz zingh meih mbuo. Oix jiex se meih mbuo tengx yie share naaiv video daaih bun yietc zuangx mbuo Iu-Mienh yiem meih norm deic-bung, yiem meih mbuo nyei nqa'hlen, meih mbuo nyei bungx-youz doic mangc oc. Mangc daaih meih mbuo hiuv duqv mv deix ndie fai se mv deix mienh zoux gong maaih nyungc bun ninh mbuo hiuv duqv daaih ninh mbuo nqaang daaih ninh mbuo qiemx zuqc nongc ninh mbuo nongc. Se laengz zingh mbuo mienh muoz doic laiv sic camv. Norm video taux nitv zungv liuz aqv. Laengz zingh mbuo kaaix mienh muoz mangc oc.